Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama muɔl diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔrä min gua kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhar jɛ kɛny. Tëë mi lɔcdä la jaat tɛth tëë kɔn pay cop gual la tɛth dun wä ci lɔcdä tɛth tëë nyimaar mi gua mi ciɛ jɛ kä bidio gan kä. Ala wä man nya bor jiɛ wä bä lar gat kɛ tɛth luaac dee ji̱ bor dee malä. Dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ wec gat ni thɔr bil thia̱a̱ŋ thɔr bil jiök. Thɔr ni thɔr thɔr raan diel kä nuääri. Wec gat ni Marial Gatluak. Wec gat ni gal la wä cual ni Jimmy the Wutɔŋ Liɛŋ. Hey, wec wundɛ wunɛ. Ciɛ mari lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ mani da bä diaal bia canɛ gat kɔn la tɛth luac cieŋ bɛ gua̱a̱r lo̱k. Kɛ ɣöö ca buar lɛ wä. Ca lɛn wul malu. Ki lɛny cam dɔw dɛ raan. Dee däŋ mɛ cieŋ cu mal ki lɛny cam dɔw dɛ raan. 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 Gua lɔŋ ca di liɛn ni nyɔl liɛŋ. Ɛnɔ. Liɛŋ a gaat kä. Ɛnɔ. A cɛ bi niɛn a gua kɛɛdɛ cɛ bi niɛn. Ciɛ mar ba bɛ lar kä tɛl gaat kä tɛl luacä. Ba bɛ lar wec bo̱r cien di̱t tɛl luac ciɛ mar lɔc man nya bo̱r jiɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ diet gan kä kuam mec lathä. Hey, dee jɛ bo̱r dee malä. Cä wee kui̱r nuɛr kɛnɛ gan man ci wiɛɛt a tiɔl a waaw ci lɔw nuɛr kuɛr. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gat guan ci wiɛɛt a tiɔl a waaw ci Bentiu kuɛr. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gan man ci wiɛɛt a tiɔl a waaw ci ji̱ keny kuɛr. Ɛ kui̱r nuɛr kɛnɛ gan man ci wiɛɛt a tiɔl a waaw ci Pangak kuɛr. Ja̱ŋ yɛ dual ya cuar a bebi nɛ cuar jakä cam ran. Ɛ ci ja̱ŋ dual ya cuar a bebi nɛ cuar jakä cam ran. Ri dhɔl a ŋa̱kä kɛ i̱ tɔl a kɛn i̱ yɛ ri gaat jiöni. Gaat jiöni. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ a gaat kä wec bo̱r cär in di̱i̱t. Wa nya bo̱r jiök kuäär mɛ duŋ gɔaa. Wa dee ji̱ bo̱r dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ dee ji̱n ciɛ nhɔk a pi̱c ɛn ɣöö dhɔl wec guurundan i̱ cia dee mɛ ka̱m raan gaat kä tiam mi ni kɔn kɛ ɣöö nyieny ni kɔn kɛ kumɛ. Tiam mi ni kɔn gaat kä kɛ ɣöö nyieny ni kɔn kɛ kumɛ. Ta̱a̱ pac pac in ɛmɛ mɛ ci wuni nuɛrä kɛ jakä ɣɔɔ mänkiɛn te pac pac ca kulɛ juɔc kuakä la wa̱a̱ puɔthkɛ. Ɛ wuni ce̱tkɛ kɛ kä juɔc kɛ wuni ce̱tkɛ kɛ. Ci bo̱r jiök ɛ lar in ɣöö dhɔr mi ci nɛy bi pa̱ran. Dhɔl bi yɛn wä rɛy mac mi tiɛt tiɛt. Kuoda bi da gaat kä bi yak kä mi raar. Kuoda bi da bi yak kä mi raar. Pal nɛy ni Kuoth mi tëk. Cäŋ tiɛm nɛy Kuoth nɛy ni kɛ kui̱da bi da kɔn män nueeri bɛ nɛy tiɛm kɛ jɛ ci nɛy dee ben jal jiökni wi̱i̱ nɛ nɛn kɔ̱kiɛn. Ɛ pac pac ji̱ nɛnɛ ku dhɔl ku nɛy dhɔr a ben nɛy wut mi ce̱tkɛ wun kɔ. Ci nyimaarkiɛ nyatdä kɛ lar ni ɣöö wun nueeri cɛ kɛ woc lɔcdä. Ɛ cäŋ ni ɛ gua̱a̱rä kɛnɛ dämaari cɛ woc lɔcdä. Nɛy ti kɔk dhorkiɛn ala ɣöö kua dhɔriɛn kualɛ päl jur. Cɛ na kulɛ juɔc cin ba ku lɔc cäŋ ni baaŋ. Ni ca ran dee ran a car di wi̱i̱dɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat ca yio̱o̱k kuanɛ ciɛ rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Man nya bo̱r jiök lɔcdɛ tɛth ni gua̱a̱r lɔ̱ŋ alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ. Ciɛ mari cieŋ nyieth rɛ gaat kɛ ciɛ mari. Car bo̱l lɔ nuɛɛr. Ay wä bi ba den tɔr ma car bi ba den tɔr yet bi ba nya bo̱r jiök. Dee ji̱ bo̱r. Bo̱r lɔ nuɛɛr. Bo̱r i̱ ca. Bo̱r i̱ ca. Bo̱r, bo̱r. Bo̱r jiök kɛɛliw. Dee ji̱ bo̱r. Gat kä Laŋ ni ma ci wen kä Laŋ ci lar malä gat dee Kuoth Nhial puɔth yɛ. Wa wec in gɔaa wec malä. Wec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ayo, viva Doctor Machar, viva Doctor Oyet, viva Nyabor Jiök. Wa dee jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Wa Nyabor Jiök dee jɛ rɛl gɔɔydɛ, ciɛ mari lɔcdɛ tɛth, ciɛ mari Kuoth cuŋ la tɛth luaac Kuoth dapä. Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Tɛth luaac ɛmɛ la ni jɛ Kuoth Nhial, la ni jɛ kuäärä Kuoth. Kuoth dapä kɔn män Nuääri. Ti wa dee kulɛ ben juɔc nɛy rɛy wi̱c mi la wecda bi nɛy kulɛ te jiökni wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ɛ ba la lar ɣöö Nuääri ba kɛ naŋ ni kä Ethiopia. Ethiopia mi cia munda. Ɛ wut mi ce̱tkɛ, wut mi ce̱tkɛ yɛ. Ci dhɔl lar ɣöö ci nɛ bo̱o̱r ro̱l buini. Nyabor Jiök cɛ lar ɣöö ci man kɔ bo̱o̱r ro̱l buini. Bä lɔw Nuɛɛr. Aywa, viva. Bä lɔw Nuɛɛr. Dhɔran, dhɔran pa̱ny. Kuoth Nhial jäl kɛl ɛ gaat Nuɛɛr ciɛ mar thom ni palan. Ɛ Kuoth cuŋni kɛl ɛ mi guic ɛ Nuɛɛr lɛɛr kɛ waŋ malädɛ. I̱ Nyabor Jiök ɛ lar man ni kɔ ciɛ bo̱o̱r ro̱l buini kɛ kɔn wuni. Ciɛ mari jɛn tɛ̈th luaac i̱ go̱o̱r ɛn ba bɛ support ni gaatkä man Nyabor Jiök. Cɛ lɔcdɛ tɛth ɛ gaatkä ɛn pay cop ɛ tämɛ gua̱a̱r lat cɛ cuuc. Di nɔ cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ nyiɛ. Kä i̱ lɔcdɛ tɛth ɛ Kuoth Nhial. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi ca lar kɛ kui̱ nyier Jerusalem. Ca wee yɛn nyier Jerusalem mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dɛ pa̱r ɛ kui̱dun ɛ kɛn ɛ kui̱ gankun. Di la lar nɛnɛ. Yecu kuɛn min dit cɔl ɛ kɔaŋ. Kä jiök ɛ kɔn banɛ jɛ ŋuɔr. Ɛ cɔl ɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Cɛ wee gat kɛ malibin. Kɛ cieŋ tin te loc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ cieŋ tin jiäk ɛ bɔ̱ŋ. Ŋot kɛ mi ciötdɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jiɛn bandɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kärɔa. Ala wee kɛn cieŋ ni jiäk ɛ di̱t nɛ jiäk ti kɔn Nuääri bi gua̱a̱th jiäk ben ɛ Kuoth Nhial bikɛ thuk kɛ jɛ. Dee jiö dhɔl mɛ ji̱ buɔ̱n ikun ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ kɛn. Kuoth dapä. In ca lar kä riet kuɔt rɛy buɔk ɛmɛn wä ba ciek ji̱ päl kɛn kɛ kui̱ dapä. Ba ciek päl kɛn kɛ kui̱ dapä. Kuoth Nhial ɛ cieŋ ci yɛn wä rɛy mac mi tith gaat kä bi yak kä mi raar kɛ ciöt Kuɔth in te nhial. Kuoth ɛ cak do̱n Nuääri. Kuoth in jak kɔn jakä yiëë kä banɛ ja̱l ca kɔn dämɛ luäŋ a juëc raar raan ran. Cäŋ yɛn wä kɛ tetkun bi Kuoth Nhial bɛ wä mut köörun. Gɛɛr wi̱i̱n mɛtdan mëë kä mi raar Egypt wun mi cɔal i̱ Pɛɛro cuɛ rɔ liak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ buɔ̱m bɛ tëë jɛ kɛnɛ yio̱w köörɛ. Cu Kuoth Nhial cuɛ la rɔ liak kɛ pi̱w, puɔ̱ny Kuɔth Nhial yɔ liak kɛ pi̱w. Yɔ pi̱w nɛy diaal ɔ muɔc. Kuoth in te nhial puɔ̱nydɛ cuɛ rɔ gɔɔydɛ wä liak kɛ pi̱w, pua̱ny pi̱i̱ni kärɔɔdiɛn. Kuoth Nhial dhɔl bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Lɔw Nuäär. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Bentiu. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Ji̱keny. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Pangak. Kumɛ South Sudan thil mi kɔn lɛl yɛŋ ɛ kɛl. Go̱rɛ mɛtdan ɛ kɔn wä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Go̱rkɛ jɛ kɛ bɛl kɔn. Ɛ mi raan wi̱cda car ɛ temɛ kä kɛ nɛ kɔn ɛ tɔ̱ di kɔn kulɛ ben juɔc raar ɛ walɛ mɛni. Ɛ ba bi lar wä ba Nuɛr wä nɛɛni kä Ethiopia. Kä cu Kuoth jaw bɛ jɛ gak ni thokdiɛn ram mi liak rɔɔdɛ cɛ gak ni thokdɛ. Ci rɛ mɛ ca lar wä mi cual i̱ Goliath. Ɛn wä yɛn gat i̱ luɛl ti ben cuk ni yɛn diaal. Kɔ taŋ mi dee kɛl ɛ wa ci rɛ kɛ taŋ mi jɛ ram mi dee kam nɛy di jɛ naŋ dhieec. Mëë cuɔr liak kɛ gat i̱ luɛl ci Kuoth cuŋ mi gee na cuɔp ɛ lat kiɛ David. Mëë ca näk ɛ David, ɛ ca näk ɛ David cu mɛn Israel cukɛ raw. Kuoth Nhial dhɔr bɛ yɛ kä mɛ ji̱ tɛ̈ran. Ɛ cäŋ mi ci rɔ lam thi̱n ɛmɛ Nuäärä yio̱o̱ni. Ti gui̱cni yio̱o̱ ran i̱ gɔw ni kɛn. Nuäärä yio̱o̱ni guic ran i̱ ɣöö kuäärä ni mɛ di̱t ni jɛn bä gaat kärɔm kɛ jɛ cɛ kɛɛr kɛ dhɔl Nuäärä. Dhɔl cia ni jiök ɛ yɛn ŋa̱ni. Nyabor jiök cɛ lar ɣöö ci man ni kɔ bo̱o̱r ro̱l bunyni. Kɛ ɣöö wut i̱ Kuoth cia ɣöö mun ɛ gaŋ kä bɛ li̱w. Yɛn ni Kuɔth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ gaat Lɔw Nuäär. Yiëë kɔ diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn i̱ go̱o̱rä bä bɛ lat. Ji̱ ram mi te pal mi thop ni pal lukɛ kui̱ gaan muɔɔr. Thop ni pal lukɛ kui̱ dööru. Kä ji̱ ram mi te da pɛth pi̱c ɛn ɣöö mi ci riɛk ji̱k tuɔɔk ɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rä thumɛ tetdu raan Kuɔth. Jɛ riɛk ci kɔn jiäk ɛn ɛmɛni. Thilɛ gua̱a̱th bi nɛɛk kɔn wä thi̱n ɛ gɛr kɔn. Ci Kuäär Yecu kɔn jiök ɣöö ji̱n mi kui̱c muɔc kɛ mi duŋ tin, mi duŋ tin mi la duŋdu, mɛn mi di̱i̱t bä ci muɔc dee ŋa̱c kɛ jɛ. Mi kui̱c muɔc ni kä duŋdu mi tɔɔt tëë ji̱. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn jiɛn dhieec buny ti di̱i̱t luäŋ kɛ dɛk ram mi cuc. Puɔ̱ny jiɛn dhieec. Kä cäŋ ni ɛ kɛn yuɔ̱ɔ̱r wäl buny ni bä luäŋ kɛ dɛk ram mi cuc. Mi tëë ram mi cuc luäŋ kɛ dɛk. Kɛn ɛ görɛ ba ben lar Kuoth cuŋni tɛ̈th lɔaac. Cɛ ram luäŋ ɛ gɔɔydɛ kä ɣöö dee liak ni jɛ. Ɛn ni Kuoth puɔ̱n ɛmɔ luäŋ ɛ ɣöö dee gɔɔydɛ liak kɛ jɛ mäni. Mi la gat ka lɛ bɛ kuɛl bɛ kɛl lip rɔɔdɛ ɛn Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nɛy di wa ca lo̱k ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö Kuoth ɛ cak do̱n Nuɛri kä Nuɛri lo̱k. Kä kɛn ɛ lat wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö bi raan ɛ caran ba ji̱ yak bi ji̱n ɛ caran thilɛ jɛ. Thilɛ mɛ caran. Ɛ cäŋ ni ɛ guurɛ da̱a̱ bi puɔ̱ny guurɛ bi raar ji̱i̱dɛ ci ji̱n ɛ candɛ. Mi ciɛ lo̱k di rɔ moc gua̱a̱m liɛn wä nyuuth thi̱n. Mëë ci tiɔɔr ɛ yɛn ni kä nyanya wanɛ wä ni kä nyanya tuiɛ wä ni kä mina mina kɛ. Nɔ lɔ thok cän ta̱a̱dɛ cän ɛ ŋäc. Kun da̱a̱ ja̱l ɛ mi di̱t mi cär kɛn ɛmɔ ni cia rɔɔdun kuɛk. Ci dhɔl lar wal nya bur jiök ci lar wä bi rɔ kuɛk. Mëë ci wi̱cdun yic ɔ kɛn wi̱c dhɔl i̱ yic. Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ gaatkä. Kuoth cuŋni kɛɛl kɛ gaat Nuäär ba̱a̱y. Cuŋni kɛɛl kɛ gaat nɛɛni ti naath. Känɛ mi tuɔɔk ni ɣä gua̱n ni ku dɔɔr ni kɔn nɛ kuany ran. Ci ran dee ji̱ ɣöö dee nɛ kuany ran kä cia dee mi lar pi̱c a ran ɛn ɣöö dhɔl Nuääri nɛmɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö dhɔl Nuääri nɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö ba ɣöö ni ro̱l bunyni ci nɛ go̱r kɛ̈k mi cual i̱ Nuäär kɛ gua̱a̱mɛni ba Nuääri wä nɛn kɛ buny. Ci Kuoth cuŋni ɛ dee lat. Kuoth ɛ käm nɛy mun amadan cɛ dee lat. Ŋuɔ̱t ɛ bɛ Kuoth cuŋni bɛ ja̱l kɛɛl kɛ yɛ yɛn gaat Nuäär ba. Kuoth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ gaatkä. Ba bɛ la̱r gaatkä tɛ̈th lɔaac cɛn ɛmɛ ku yɛn a support ɛ yɛn gaatkä diaal ɛ ti. Ɛn lɔcdɛ lɔ̱ŋ tɛth ɛ kɛ wundan ɛ cual Doctor Okuony, Doctor Okuony gat dee Kuoth Nhial poth ji̱. Ji̱n nya bo̱r jiök ɛ guac ci ben kɛ lɔcdu Doctor Okuony. Doctor Okuony ci ben kɛ lɔcdu pi̱c ci ben kɛ lɔcdu mi lɔcdu mi lɔc raan ɛ pa̱ny ci ben kɛ jɛ. Ɣän ɣöö ŋäc jiɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ a ci thil gua̱a̱r naŋ kɛn a thi̱n. Mɛn yɛ kɛn gaat diaal ji̱ jiäk rɔɔdiɛn ti walɛ i̱ ɣɔr kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ a can gua̱a̱ ŋäc Kuoth ni kui̱n nɛy ɛ kɔn nɛy ti̱ni kɔn kuany ni yɛn ni nɛy kuany ni kui̱n nɛy duni ɣöö Kuoth Nhial ŋäc jɛ. Ŋäc cieŋ bä thuɔ̱k ɛ jɛ riɛk ɛmɛ ɛ bɛ jiɛ rɔk ɛmɛ mɛ ci riɛl jiɛny kɔ kɔn mɛn weri bɛ woc. Ɛ bi nɛy lan ni kuän dhɔɔli. Bi nɛy lan ni graduation ni dhɔɔli. Ba lɛ jiɔ̱ŋ nɛy yɛn mɛn ni lɛl ɛ ben bial ɛ ben ŋa̱r gua̱a̱m ɛ ti ɛ kuäär am mi gua̱a̱m pay kuany bi gaat kɔn nɛy kööt. Ci nɛy gaat rɔ dee bi lia̱a̱ bi thäl bi kiɛt ɛ ben thok. Ci nɛy gaat rɔ dee bi lia̱a̱ yɛn politician i̱ bia gaat kɔ ben näk. Ci nɛy gaat rɔ dee bi lia̱a̱ yɛn general i̱ bia gaat kɔ ben thok. Kä ko̱k yɛ rɔ wun mi cär kɛ yɛ. Ala yɛ jiök ɛ lɛndun dan i̱ bia jiɛn i̱ thi̱n i̱ bia wän rol bunyni. Wun mi cär kɛ yɛ ɛn i̱ ciek yɛn ɛ dee ŋä dee jiök ɛ bɛ ŋä jiök mama mual diaal i̱ dhɔrun dan i̱ bi jiɛn thi̱n bi wä rol bunyni. Kuan nɛy la ka̱m lɔcdun te yɛn wun wärä kuay la ka̱m lɔc män wääri. Dee nɛy thuk ɛ gua̱a̱m ɔ ba bi nɛy thuk ɛ ba bi nɛy wä lar mi dɔ̱diɛn. Kam da̱k kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ciɛk kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ni Kuoth mal i̱ puɔth jɛ gaatkä. Lär kɔn i̱ lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac. Lär kɔn i̱ lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac. Kä Kuoth Nhial kɔŋ nɛy diaal ti ci gaatkiɛn tëëdiɛn jiɛn tɔ̱ mɛ nɛy diaal i̱ cɔwkiɛn kiɛ jiɛn. Jiɛn kɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn i̱ mun dhɔaaran pa̱ny. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl i̱ yɛ.